أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العلي العظيم. Dari lubuk hati yang paling mendalam, mari saban sare geutanyoe mengucapkan puji beserta syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah ka neubri kepada geutanyoe dua nikmat yang that berharga, neusimpan u dalam dada, neupasoe u dalam hati, apalagi malaikat maut ka trok neuteuka, kalimah tauhid sempat geutanyoe baca. Insya Allah tamong syeuruga bahagia. Alangkah celaka dan binasanya bagi ureuëng-ureuëng yang apabila malaikat maut ka trok neuteuka, kalimah tauhid goh sempat gobnyan baca. Naudzubillah summa naudzubillah, tamong naraka, celaka. Salawat bermahkotakan salam mari senantiasa geutanyoe alamatkan kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh beliau yang telah membawa umatnya dari yang dulunya menyembah Lata wal Uzza sehingga menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam pula kepada para al dan sahabat droeneuh yang seiring bahu seayun langkah demi mempertegakkan kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Dua kalimat yang ringan geutanyoe baca, akan tetapi sangat berat akan maknanya. Penghormatan lôn tuan yang terutama kepada Teungku Geuchik, pada Teungku Imum, Abu Imum Syik, pala tuha peuet, dan seluruh aparatur gampông, pula hana tuwoe lôn tuan kepada seluruh para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sigohlom jiôh lôn tuan meututoe, sigohlom teulanjô lôn tuan bicara. Teuleubeh dilée lôn tuan neutanyong bak droe-droe nyoe kaum mak. Peue ka setuju, ka sepakat lagée peugah lé Teungku Imum bunoe 2 jeuem, 3 jeuem. Bék enteuk barô 15 minét teungoh ngak lôn inoe sidroe. Biasa kan meunan. Tapi watée taeu wajah-wajah ureuëng droe memang wajah istiqamah dalam kebaikan. Alhamdulillah, mudah-mudahan beuasoe syeuruga. Bék amin teumang tuboh na meunoe. Bék nyoe biasa amin tuboh tan atau bunoe meugreb maleuem miyueb ngon suami. Nyoe hai jak buet amin teumeuh syeuruga. Nyoe keuh nyang peureulée tabeunah lé geutanyoe akan tasampaikan ateueh. Sabab judul nampak putra, meningkatkan cinta kepada Rasulullah dengan taikuti tauladan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang nyoe tujuan malam nyoe, biasa ureuëng ceuramah kan sasaran keu Teungku Imum, Bapak Geuchik, keu Imum Syik, tieb jra bak geupapah masyarakat, takat lom lé peunceuramah, 3-0 Teungku Imum ngon Teungku Geuchik. Malam nyoe meuteun na agenda ho laén geupeuteun, geuilah daya ngon sahabat handai taulan Nyang pokok malam nyoe Teungku Imum, Bapak Geuchik, tuha peuet dan peraturan pun han geujak. Beudôh penceramah kheun lom. Ha, maka nyoe hana pakat malam nyoe berpolitik, hana pakat malam nyoe keu Teungku Geuchik, keu Imum Chik, keu Teungku Imum dan sebagainya. Peue cit tujuan malam nyoe geutanyoe beumeuakhlak. Bék lagée akhlak apa Nabi, Abu Lahab. Nan turi Abu Lahab? Hai mak, nan turi Abu Lahab? Pat meurumpok meunyoe nan turi, pat meurumpok? Ban peugah turi meurumpok dah. Nyang peureulée lôn peugah nyoe lôn peugah lé bacut teuntang Abu Lahab. Walau hana meurumpok tapi neuturi dalam sejarah. Di Abu Lahab nyan, nyan geukeucam lé Allah Taala saboh ayat sidroe geuh. Paloe-paloe ureuëng laén hana saboh surat, tapi gobnyan saboh surat. Cah that Allah Taala, pakon? Keujadian nyang sangat luar biasa. Jameun Rasulullah neuék u langét, geutanyong. Watée geutanyong, "Pane neuwoe?" Geuteupeue lé Rasulullah, "Woe i langét." "Woe i langét." Nyang beutôi peugah, "I langét." Hai deungon keukuasaan Allah kan siat sagai. Watée geuwoe nyan geutanyong lé Abu Lahab dan nyang seukutu deungon gobnyan. "Beutôi tawoe i langét?" "Beutôi." "Tateujeuet peugah bak ureuëng-ureuëng ramé, lôn undang, lôn peugah ceuramah singoh, jeuet?" "Jeuet." "Hana yo lôn," kheun lé Rasulullah. "Meunyoe ka jeuet, ka jeuet meunan." Beupeugah pengumuman, pengumuman, pengumuman. Nyoe malam Hamèh tanyoe tapeugét ceuramah tausiah. Eunteuk nyang peugah haba Rasulullah Muhammad peugah haba. Jak mandum beuh, jeuet. Jak teuk, watée jak ka ramé ureuëng, geupersilahkan keupada Muhammad beudôh ukeue ceuramah. Ban ka geubeudôh meunoe, sam geubeudôh. Cukôp gawat akai Abu Lahab. Ban ka geubeudôh meunoe, beutôi Muhammad buklam ék u langét, beutôi. Sibuktikan. Jinoe sipeuék gaki siblah, geupeuék Rasulullah. Sipeuék siblah teuk pam tumpok. Peue cit ék u langét. Han kupatéh keu Muhammad, kuwoe lé beuh, assalamualaikum. Gobnyan nyang pakat beudakwa, gobnyan awai phon woe. Nyan soe nyang woe malam nyoe? Abu Lahab. Nyan cara ikat ureuëng. Tapi hiron sakét, ingat sakét, atau meukarat buku nyan dijak laju, bék gara lôn peugah nyoe ka han teujeuet teubiet. Nyan meunan, nyang peureulée neupeugah ureuëng pakat phon, na lheueh nyan bubar awai phon, nyan adalah Abu, hanya hana lôn kheun. Ilôn keu contoh sagai lôn peugah kan. Mudah-mudahan geutanyoe nyoe bék meunan. Peue geutajak u meunasah, u masjid, tempat-tempat tausiah, hendaknya beuikhlas. Bék na unsur paksaan, bék hana mangat ngon Teungku Imum, bék hana mangat ngon Pak Geuchik, bék hana mangat po pulan, po pulen, maka lôn jak. Nyan pahala tuha cok nan tupat u pucôk trieng lumi, meunyoe mudah-mudahan meunan. Peue cit? Karena Allah lôn jak. Leubeh-leubeh meuseu bak majlis ilmu, bak tempat-tempat agama, na taneudeungoe cerita nyang lagée nyoe cerita jih. Na sidroe ureuëng cukôp jai ka geumutang bak ureuëng nyan, tapi hana bayeue-bayeue, geupreh teuk, "Oi, pat sinong jih mutang bak lôn, oi, pat Teungku Pulan nyang mutang bak lôn hana bayeue-bayeue." Preh beuh keuneuk seumalée, keuneuk jak bak majlis ilmu nyang teungoh geubeuet inan keuneuk tunggée. Sakét that até. Jadi meugeujak teuk. Watée geujak keunan, geudumpang ju keuieng. "Hai, hai, eu! Keunoe deh!" Geuhôi-geuhôi ureuëng nyang mutang nyan. "Hai, keunoe jak lé!" Geutunggée utang, tujuan geuh nyan. "Hai, iron bak mutang lôn miet ada keu neubi, 1 juta neubi, 2 juta, keu ubrai keu meugarai keu, keunoe jak mo sakét meuteun ék. Wa uroe meuteun ék. Jadi peureulée lakée péng bak gob." Nyang gura meunoe, lheueh lakée, beu-o bayeue, atawa watée lakée ban han bi beungéh. Muka-muka tinju. Babah idong teuh ruhueng bepung keunan ladôm ureuëng neubi that bak geuchik, iron kan le, pat péng geuh le dung di bak geuchik. Atau Teungku Imum, atau tokoh-tokoh nyang kaya. Ka talakée tanyoe beusiap, geubi, alhamdulillah, hana geubi jak laén keu meunan. Tanyoe kon, ah watée mutang lôn miet takue, ah watée bayeue meukeureuh-keureuh takue. Nyoe peunyakét gampông nyoe na? Hana. Adak na sidroe dua, lhée peuet, limong nam, tujoh lapan, 10 pih na meunyoe tapiléh. Hana ramé. Tapi mudah-mudahan hana, atau wajah-wajah ureuëng-ureuëng, baik ureuëng agam maupun ureuëng inong ceria mandum. Mandum na seumayang, Teungku Imum, alhamdulillah. Jroh that. Ladôm na ureuëng ateueh di ceuramah u gampông, gadôh bahan peujeuet wajah meucakap neuraka tu. Udah gura-gura, peujeuet hana seumayang keubah. Tapi alhamdulillah nyoe na seumayang. Beugak keumbali keupada pokok dasar bak ceurita bunoe, ureuëng watée geujak tunggée utang bak majeulis ilmu, rupanya ureuëng nyan geubri hidayah lé Allah Taala. Ureuëng nyang tunggée utang, kon geujak beuet, kon geuba kitab, geucok pulpen, gense, geutumuléh dan geuteumanyong bak majeulis ilmu, kon. Peue cit, hanya saja geujak tunggée utang. Rupanya dan ternyata Allah Taala neubri pancaran ipe cahaya keimanan, hidayah, kebaikan nyang na dalam majeulis ilmu, meuseubeuet bak meulasah nyoe, bak balée, bak dayah atau bak masjid, nyan Allah Taala neubri cahaya keimanan, nur, kebahagiaan, kebaikan. Jadi ureuëng nyan kon geujak beuet, hanya saja geujak tunggée utang, rupanya dari beu seumayang ka geuseumayang, dari kreueh utak ka göt, dari kuat meuyeuh meupake sama teutangga ka göt. Na ladôm model ureuëng kon geumeupaké trok meulimong tujoh thon. Oh, tatanyong putra faktor, agar ék manok cirét. Kiban muphom ék manok cirét? Di ureuëng nyoe na geupeugah rumoh na trah, di ureuëng jih na manok blah di rah manok. Hana geupelok-pelok manok, baik uroe maupun malam. Ya toh deuek bak trah nyan, beungéh geupeuingat bak peurumoh bak aneuk tujoh keuturonan nyan, maka jak-jak lé bak rumoh teungku pulan nyan beuh. Bak rumoh bapak pulan jih beuh, peujeuet sakét that até. Pakon mak, pakon ayah, gara ék manok cirét jih. Ék manok cirét bisa-bisa seumayang geutanyoe singoh geutheun gara-gara taputoh silaturahmi. Nyan pih akan tacukeh teuk. Nyoe barô judul gohlom ceuramah. Beuseusuai 2 jeuem. Ha, nyoe peureulée ureuëng beumeuakhlak. Beuka keumbali keu laptop lom. Teungoh tapeugah ureuëng nyan barô geujak bak majeulis ilmu hanya dan cuma jak tunggée utang, bisa göt ureuëng nyan. Kiban göt, dari hana göt akai ka göt. Dari kuat paké hana jadi lé paké, adak geutunggée utang meuadab. Kon, "Oi, nyoe eh. Waton na kabi utang keu, taka bego keumah keuh." Nyan ban tanyoe cara. Nyang ka bahaya. Tapi ureuëng nyan, ureuëng nyang tunggée utang kon geujak beuet, alhamdulillah, alhamdulillah. Peue lom geutanyoe nyang tajak beuet, itanyoe na beuet inoe mingguan. Nah, alhamdulillah, na roh droe neujak. Kadang meunoe malam nyoe neujak nyoe karena na khauri. Peue lom nyang leubeh, khauri keu jeuet keudeh. Ka biasa peunyakét nyan lam gampông kan. Mudah-mudahan itanyoe inoe tan pah-pah khauri tanyoe. Bék cit meunoe ka paloe teungku bék neupeugah nyan iroe kupi na leubeh. Dah na bu cok ju dak lôn jameun keu meunan cit. Nyoe karena lôn ceuramah pandai wak bu-bu. Kan nyoe geubi enteuk jeuet cit. Tapi bék. Beuka lé nyang peureulée neupeugah na beuet di gampông nyoe kan. Teungku Imum pak keuchik, pak gampông meuteumé beuet. Cukôp pak gampông. Peujeuet? Karena ureuëng nyan 'oh watée musyawarah, hai lôn. Han sesuai. Meunyoe tateuterih nyoe fa'ala yafi'lu fa'lan. Nyan kan fa'ala yafi'lu fa'lan, fa'ala yafi'lu darban geusambông. Cukôp hék tu. Dan lain sebagainya. Maka geutanyoe huköm tajak beuet nyoe meununtut ilmu adalah wajéb. Nyang geukheun wajéb, ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih. Geubri pahala meunyoe takeureujakan buet nyan. Contoh, jak beuet, contoh, seumayang. Meunyoe tatem seumayang, tatem beuet, geubri pahala. Tatinggaikan beuet, tatinggaikan seumayang, geusiksa, geuadeueb. Pakon ureuëng seb jai lam gampông tinggai beuet, tinggai seumayang? Pakon, pakon? Jawaban sangat sederhana. Kiban sederhana, ketika hana geujak beuet, hana geuseumayang, hana tunaikan kewajiban, hana geubri ukubah atau sanksi dari Allah Taala seketika. Contoh, iroe watée neujak u Lhok Sukon, inan na polisi, hana helm, hana spion, hana STMK, prit, 200 ribée. Sibi keunoe, bék bli-bli ateueh lôn, si keunoe 200 ribée. Ateueh neujak lom keunan. Han, pakon han? Kan buet mangat jak jok péng keu polisi cuma-cuma. Polisi jih ka nyan tugaih. Ék neujak lom? Han. Pakon han? Karena musibah dalam detiknya. Pakon ureuëng jinoe hana yo geuh, hana geupakée jilbab? Pakon hana yo geuh, hana geujak beuet? Na nyang model dalam gampông, mudah-mudahan gampông nyoe tan. Na nyang model ka utok yok-yok meugok-gok watèe geujak, hantom geu meuseujid dan meunasah, han jak beuet. Watèe kheun, keuneuk jak lé beuet, jak kam tu. Mai roh cok teuma neuraka tu. Keuneuk cit keu meunan ladôm. Inoe hana. Hai na umu 50, 60 kah? Han geujak beuet. Han geujak u meunasah. Pajan cit geujak? Kana watèe geupeugöt lé pak geuchik teuka keu, pengumuman, pengumuman. Teungoh uroe Hamèh na bagi péng BLT. Poh padum? Poh 10. Nyan poh 8 pai kureueng teungoh ngak yum meunasah. Ngi-ngi na. Gring-gring, gring-gring na. Ceukeue-ceukeue. Jadi babah keudroe. Nyan raya dan kém, gehi roh ureueng roh na keu. Nyoe lah pih hana ibi lé nyoe BLT, ka ibi BLT peue kheun, es krim. Es krim nyang tuha-tuha that. Nyang hana tuha pih, ikèe hana geubi, bagi sinyan hék kucok jameun. Ka, meunan lagi. Ilakèe 10 droe wai tanyoe na ureueng kan geusensor cit. Ilôn lôn peugah meunan bacut kareuna abang bagi cit, sakét lam tanggurak. Ya. Kiban man ék lom tu keu hom taeu lé. Tapi meunyoe ék kandidat burung-burung tujoh kèe, ku ék lom keu. Oh, nyan ék harus beuna. Peujeuet. Na roh nyoe gampông. Peujeuet, peujeuet roh nyoe main judi, jeuet bak geuchik, hana jak Jumat, peujeuet bak geuchik. Beuna kan? Tapi alhamdulillah. Geuchik geutanyoe. Watèe tes beuet Quran meuraja, alhamdulillah. Nilai jai lôn bi. Alhamdulillah. Beuka keumbali keu pokok dasar nyang teungoh tapeugah bunoe, geutanyoe nyoe beumeuadab. Salah satu ureueng beumeuadab dalam gampông adalah beuna beuet. Hai Teungku, meuseu taberibadah keupada Allah, tatueng seumayang, taseumbahyang, tapi hana tajak beuet, jeuet? Jawaban adalah han. Toh dasar Teungku neupeugah han, geutanyoe na taseumayang, na tapuasa, na zakeuet, dan semacamnya, hana tajak beuet peue urusan? Nyan jawaban kon jawaban dari lôn, tapi jawaban na dalam kitab I'anatut Thalibin jilid yang pertama pada halaman 24. Kiban meutuléh, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Lôn peugah haba kitab lé bacut jeuet mi. Ha, meunyoe jeuet, peue arti wa kullu man? Setiap seseorang geuibadah, bertakwa kepada Allah Taala, sabe geuhnyan geupeugöt amalan kebajikan. Teutapi kon lewat geujak u meunasah, geujak u dayah, geujak bak balai pengajian, kon geujak u masjid geujak tuntut ileumèe. Peue cit ata geutirèe-tirèe, ya. Meunyoe ata geutirèe-tirèe, meunyoe tacok tarekat bak abi almarhum, lôn tuan na lôn cok baroe jih, tamong teulok warbèe 10, 11, 12 sampai 15, na meutuléh bak halaman 6 bèk na salah, "Asy-syaitanu syaikhu liman la syaikha lahu." Peue arti? Peue arti? Ureueng nyang tirèe-tirèe nyan adalah syaitan keu gurèe teungoh uroe akhirat. Pertama. Yang kedua, bak matan kitab nyang tapeugah bunoe gohlom habéh tapeugah, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Idroe jinoe neuseumayang, neuibadah, neuberamal kepada Allah Taala. Itu bi ié mata. Sakét dho-dho na, tapi kon gara-gara neutuntut ileumèe agama hanya tirèe-tirèe, nyan bak ujong matan kitab mardudatun la tuqbalu. Neutulak dan hana neuteurimong amalan droeneuh. Na sayang mi. 30 thon ka seumayang, 50 thon ka neuseumayang. Tapi singoh watèe neupersembahkan, "Ya Allah, ya Tuhan," nyang pat. Empat amalan, hai nyoe beurambot. Meunyoe amalan singoh uroe, "Ya Allah, empat amalan lôn," geungieng geubuka, saboh-saboh geubuka-buka. Hana lôn teurimong, bam, geurok bak muka. Na weueh nyoe. Jinoe kadang iron ahli neuseumayang neumeudoa, "Allahumma ja'al salatana salatan maqbula, wa la taj'al salatana, ya Allah, salatan marduda." Ya Allah, neujadikan seumayang lôn seumayang beuneuteurimong, dan bèk neujadikan seumayang lôn seumayang nyang neutulak. Kan nyan sabe tameudoa lé seumayang. Pakon ureueng geuutamakan ahli seumayang doa nyan? Karena meunoe, dalam hadis nyang laén geupeugah, "Al-awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salah." Mula-mula singoh uroe akhirat dipertanyakan bak sidroe hamba adalah sembahyang. "Fa in tuqubbila, tuqubbila anhu sairu amali." Apabila sembahyang geutanyoe singoh neuteurimong oleh Allah, maka seluruh amalan yang lain pun neuteurimong oleh Allah. Droeneuh mi cukup jai pahala asai bèk pép-pép. Toh contoh, neuseumeurah sebenarnya kon urusan droen, tapi neutem seumeurah. Pahala. Nyang bèk meunoe watèe teumeurah bajèe atau luweue lakoe meunoe, ija teuh. Igob mangat, itu luweue ija di teumeurah mangat. Lakoe kèe, luweue li, malam main chip, hayak beuet lom pèp-pèp ron. Teumeurah, teumeurah laju. Padahai pahala teumeurah. Dagun bu pih meunan. Han sép lhèe boh mok, peuet boh mok, trok lapan boh mok, hék di taramah breueh. Pèp-pèp magun na tapi padahai pahala. Dagun bu pahala, neurah bajèe pahala, neubi tutoe aneuk miet pahala, dudumpu pahala. Dudoe droeneuh rupanya seumayang na nyang ceumèh. Putra ceumèh, Fatihah hana bèrèh. Gampông nyoe na peugöt pengajian beuet kheun sidroe-droe. Oh, hebat. Padahai na peue lôn neupeugah tanyoe. Tapi ka neukheun lôn nyan meutheun bahan lôn. Ka keuh lah, tiga gampông nyoe na beuet, na beuet Quran, tijeuet kheun sidroe-droe. Sebab na gampông kan gengsi, jak tajak beuet dah. Beuet nyan na kheun sidroe-droe. Na, nyak jeuet teuh nyak seulamat, pur gengsi donya geutampa lé malaikat uroe akhirat. Kiban aja, ha, ni kem nyoe kheun sidroe-droe. Kiban cit, meunan juga Fatihah droe, kiban Fatihah droe ni jinoe cit kheun tiga. Alhamdulillahi rabbil, alham geukheun. Nah, ya. Nyoe keujadian ka luar biasa. Babah saboh uroe lôn tuan keunong undangan keudeh u Batam. Beutat keudeh hi lagèe nyoe, ilôn ka lheueh na keunong undangan u Batam. Keudeh na ulôn hi 50 teuka. Ada 50 ka lewat keudeh pesawat. Jadi nyang peureulèe lôn peugah, iyup mimbar ureueng Batam nyan cukup galak meunyoe teungku-teungku Aceh. Cukup brat fanatik. Pai teupeu, "Oh, ustaz dari Aceh." "Iya, iya," saya bilang, "Pak." "Iya," lôn peugah. "Oh, coba tes dulu Fatihah saya." "Siap," wahai lôn. Ikheun ju, "Coba baca bismillah ke." Baca ju. Bisa ka salah lé bismillah. Bak kamoe-kamoe tajwid nyoe, bak bisa ka salah. Kamoe Dewan Hakim, Teungku Imum Dewan Hakim, kamoe pernah duek ngon Teungku Imum. Bak MTQ, Sabaqah Tilawatil Quran tingkat nasional. Jadi, ka keuh nyang peureulèe neupeugah, watèe geukheun kah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, alham geukheun. Sebab meunyoe alham segala puji bagi Allah. Meunyoe alham di dalam kamus Idris Marbawi, nyan arti jih nan teupeue, moto pemadam. Moto pemadam lôn jok keu droen, ya Allah. Keupeue ho neuba? Nyan baru alham geukheun alham. Nyan meunyoe rekayasa kan teuron na kamus nyan lom, na tuléh lom. Sebab kamoe penceramah nyoe sigohlom ya ceramah na lom kitab lom. Keupeue? Nyan bèk tamong neuraka. Sabab jih meunyoe tuléh teupeugah asai khém gob ka bèrèh, teuceungang gob ka oke nyoe, singoh nyoe tamong neuraka. Jadi ata lôn peugah nyoe ka lheueh lôn lom kitab, memang meunan arti jih. Moto pemadam. Tajok keu Allah. Nyan hana silop di tamajok keu Alhamdulillah Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hana tasydid. Meuka tapruh jinoe ka mada ngon Fatihah jameun keureu'eun teun-teun masa SD teuh na. Alheuh jak SD nyan hana jak lé. Meunyoe jak watèe ka dara ka tuha deh, hana teujeuet malèe roh bu, meupeutheun ju malèe. Bah malèe seusaat i donya, keutimbang malèe teungoh ka ribuan triliun ureueng sidroe-droe, sidroe-droe geusidang mahkamah. Hana sogok-sogok ideh. Nyoe donya ka na sogok, nyoe soe pucok kuasa hukum. Keumeunan geutanyoe, tasewa pengacara, nyak lheueh keu geutanyoe. Ulôn Hotman Paris. Meuteue. Nyan lheueh geutanyoe, thom tiga-tiga tarek. Ideh uroe akhirat hanjeuet. Bang geutanyoe. Hai, ka masalah i donya na seumayang. Nyoe kumeutulet pu bèk, bèk pu kumeutulet. Meuteue. Na neuseumayang, atau nan paki ngon lakoe sabe-sabe. Dong tumpang-tumpang gieng neubli jadi lakoe sabe. Teungoh uroe akhirat kan bak hana beurlaku meutulet, peudeh. Meunoe hai ayat jih, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu." Ha, nyan tanda na biasa nyan. Ladôm ureueng di dekat bima kanu mukminin gitu. Nyan kan muka Teungku Imum tuha peugah meunoe, kok malèe lagèe nyan. Teungku Geuchik memang tuha ba muka lé. Tapi alhamdulillah teupeue bima kanu yaksibun. Dom na, mukminin kan meurita hantom beuyasin malam Jumat. Kiban lé mak ngon ayah lam kuburan cukup jra. Tapi meunyoe bima kanu yaksibun nyang ka alhamdulillah. Peue arti teuma? Pada hari itu mulut-mulut mereka akan digembok. Babah geutanyoe singoh bu ceurak. Nyan patéh singoh neu uroe akhirat. Meuseu kon, kon keu teungku. Nyan jineukheun meunan singoh. Walau kon keu ceurak inoe dunia. Bèk persistan, dan na teutulông uroe akhirat lam hana kah teulati. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Pada hari itu, maksudnya uroe akhirat singoh, nyan babah geutanyoe geugeumbok. Hana jipeugah haba, peujeuet. Kuat tameutuléh donya nyoe. Cukup brat tameutuléh. Tameutuléh ngon mak teuh, tameutuléh ngon lakoe teuh. Jaroe mi na tiga go tameutuléh. Peue hana? Neucok HP tho telepon hana mawa, padahai ngon di SMA. Nyoe, ladôm wiek kartu, tak perlu kai. Nyan bahaya lagèe. Meunan cit geutanyoe, suami, ho péng sapeue tan bloe, pampers tan bloe, susu tan bloe. Hai cit dumnoe kada geubri lé Allah Taala hana péng. Padahai kon main chip. Nah, mudah-mudahan pi gampông tanyoe hana. Bak saboh uroe kon kok jai ureueng lapor bak kawah. Teungku, ka geuklik ureueng inong, hana lôn peugah pat gampông, hai teungku. Keupeue neuklik? Ha, geuklik lom. Keupeue neuklik? Wah, geuklik lom. Hai, ho na jak. Hai kuteun lé lôn keuneuk yue pasah droe ku lakoe peujeuet. Hana geubi nafakah, keunan watèe keuntal chip watèe nyan. Nyang ka na anggô lakoe droe na? Hana, alhamdulillah. Nyan masa-masa main chip baroe cukup jai ureueng teumaleuek adum. Meunyoe taeu bak peungadilan di Alumudem, watèe nyan geukheun, nyan peugah salah alamat. Ka geujak peungadilan, geujak bak KUA, peujeuet lôn hai kuteun lé, pasah droe, keubanjaran. Oh, kon bak KUA jih peunikah-peunikah ureueng. Meunyoe peucre ureueng nyang keudeh jak u Alumudem bak peungadilan. Lôn tanyong dudoe, pakon nirot meuseudeh that? Lakoe lôn hana péng lé. Awai, awai na péng man jinoe. Alah, teungku, hana jeuet meukupeugah pih chip tiep malam Tuhan geumaén sabe. Geuwoe poh 2 malam, poh 3 malam, abéh péng. Bak watèe nyan. Mudah-mudahan gampông Alue Bili rayeuk nyoe. Nyoe Alue Bili rayeuk. Ha, alhamdulillah. Jadi, bak watèe nyan seb jai ureueng meungeuluh gara-gara nyan. Iék persentase atau peugöt grafik watèe nyan iék perceraian gara-gara chip. Seb jai runyôh ureueng. Maka oleh karenanya, geutanyoe nyan beuhati-hati ata nyang salah tapeubuet. Ka keumbali lom keu ata seumayang geutanyoe bunoe. Keupeue taceukat keu seumayang ilèe? Pakon? Karena Nabi baroe jih watèe keuneuk wafeuet kan geupeugah, "Ummati as-salah, as-salah." Wahai, wahai umat lôn, seumbahyang. Geupeuingat lom, ureueng inong beutasayang bèk tapoh-poh. Miet ong pih bèk tatakat bak igoe, nyoe biasa keunan. Pajoh eungkôt tanyoe, meunyoe na sadeuk, ngon sadeuk catok pam. Ngieng-ngieng nyoe, di miet ong. Budak pih lagèe haba nyan, han geubi, nyan dum geupeugöt akhlak geutanyoe oleh Rasulullah. Maka seumayang jaga beutiga that. Keupeue beutiga that? Nyan na arti dan faedah kan pahala-pahala nyang laén. Zikir berpahala, baca Al-Quran berpahala, tahajud berpahala. Sayang, sungguh sayang, teungoh watèe pareksa seumayang, ka hana geuteurimong. Nyan hana payah jak tanyong lé. Hana payah tanyong lé peue amalan-amalan laén. Sabab nyoe seumayang geuteurimong, laén geuteurimong. Meuseu seumayang hana teurimong, fa in turaddu faturaddu anhu sairu amali. Meunyoe seumayang teungoh hana geuteurimong, nyan seumayang, amalan nyang laén hana teurimong ju. Nyoe keuh nyang membahayakan geutanyoe. Ka kembali kepada tema masalah akhlak Rasulullah. Mantong én deungoe mi. Hai, akhlak Rasulullah dong gumtuah kan. Bak saboh uroe di Rasulullah geuwoe dari masjid. Rasulullah geuwoe masjid lheueh seumayang suboh meugeubuka tudong saji. Tutôp sangé ban geubuka, ka hana sapeue na pih. Geukheun, "Wahai istriku tercinta, wahai sayang." Na tom, droeneuh Abu, na tom neukheun sayang jinoe sigoe-goe? Pat. Watèe phôn, watèe meutunangan, sayang lagi ngapain, dah makan, dah minum, dah bobok, dah minum obat. Trok bak ubat dah tanya, gobrat sayang. Abéh telepon peugah haba lom, tôp ngon nyoe lom. Wah. Kok seunang teuh. Lheueh dah meukawen, golom na aneuk. Han teujeuet meukheun bilé sayang. Ulôn ka na aneuk saboh dua. Rasulullah macam-macam geukheun keu peurumoh, kon geukheun burung tujoh. Geukheun maong, geulanteue dak hana, peue geukheun. Wahai Humaira, wahai istriku kemerahan, tercinta, tersayang. Keupeue nyak romantis? Geutanyoe kon, teuteumé, "Oh! Lé beutôi keu?" Peue ka hi laén keunoe ju. Nami ka lheueh rhah. Ka lheueh buka susu. Nyan ban tanyoe, rupanya kan sifeuet asli ureueng agam, ho, roh adék-adék nyang golom kawén. Ka kawén mandum. Nyan ikeue kudo tuha ka ureueng dua. Hadôh hom peunyoh habéh. Jadi nyang golom-golom nikah, nyan iron beusiap, beusiap sifeuet ureueng agam. Di ureueng agam kan cukup brat peuleumah saleh droe wai golom nikah, keupeue nyak jadi. Meunan cit di ureueng inong solehah, padahai ngon mak ipeugah haba, ngon ni, ngon adék macam-macam ipeugah, cukup kata-kata. Bah HP ke setel, setel nyak jadi. Nyan deuh sifeuet asli neu, lheueh mat jaroe maleb. Pak mé kriet geu burung nyoe. Ya, brok akai geu kuat teumeunak geu tuak seumipak. Teulah, teulah, tasydid lah, kok brat teulah geu. Macam-macam kheun. Hana lé bahasa-bahasa romantis, hana lé. Neu sikap Rasulullah. Nyoe taikuti peue dengan menjadikan suri tauladan Rasulullah. Jadi, Rasulullah ketika neubuka tutup saji, tange hana sapeue na geukheun, "Hai istriku tercinta," mantong tercinta geukheun. Itu hana geukheun lé, "Hai kaméng." Hana kaméng lom. Ka, di Rasulullah kan meunan, ban geubuka hana sapeue na, hana sapeue na. "Man lakée meu'ah ya Rasulullah, hana lôn magun lom." Neu kiban sikap Rasulullah, kiban geuteuôt. "Oh, hana peue meunyoe meunan." Nyoe ka teulat, ka poh 7, ka poh 8 kan. Oh, meunyoe meunan ka keuh lôn puasa laju. Geuniet geupuasa, jeuet puasa jih meunyoe puasa sunat. Teutinggai pura ramé, ge Senin Kamis kan. Nyan meuseu tanyoe hana tapajoh sapeue lom poh 7, poh 8, jeuet taniet puasa. Puasa sunat tapi. Walau tanyoe ka lheueh taseumayang suboh, nyan inan keu landasan atau atas dasar jeuet taniet lheueh suboh meunyoe puasa sunat. Dengan catatan bèk pajoh, meuboh rambot pih bèk pajoh. Bèk teuk meunoe, ya ka puasa, meubai teungku buklang. Man nyoe bu ka dua boh pingan ka ap ka. Ha, nyan ka salah teuh. Ka kembali nyang peureulèe neupeugah adalah Rasulullah ketika neubuka hana sapeue na, peue sikap Rasulullah. Seakan-akan geupeurunoe geutanyoe geupeugah meunan sikap beuh. Watèe hana sapeue na, ka keuh hai istri lôn, hana masalah. Hana jeuet keudawa, biasa nyan sering tamagun sigoe hana, biasa nyan hana peue-peue, lôn puasa laju. Nyan lakoe soe? Lakoe Khadijah. Lakoe soe? Lakoe Aisyah. Lakoe droeneuh? Nyan, nyoe tapraktek lakoe droe lé, beuh. Sa, banggo. Banggo, ah? Hana ka banggo lom. Hana. Nyan tutôp sangè. Lagèe mah. Hal nyan lom kanot, beulangong, cit. Payah bloe lom teungoh. Tuah keunan assalamualaikum. Nyan sikap suami geutanyoe, tapi hana mandum. Tapi meunyoe dapat dum. Ka? Nyan Rasulullah ka lé nyang peurtama. Geutanyoe ka hana brat that lagèe nyan, iyup-iyup nyan mantong. Hana beungèh, geucok tindakan laén. Meunan cit geutanyoe kadang-kadang di mana miet watèe lakèe, ya kan? Digaji PPG hana teubiet lom, PPS, gaji bak sikula, bak gantoe tanyoe, di lakèe-lakèe tubang, lakèe gleueng, bajèe barô. Di ureueng inong le ho jak le po kalon lakèe, tanyoe 3 minggu sigoe, teuthèe mata teuh. Tanyoe péng tan, di awak inong pih jitagih karena janji masa tunangan, di masa cewek. Lôn sayang ku ka peue nyang ka lakèe kubloe, ka lakèe Honda, Honda kubloe, bloe kulkas, kulkas pih kubloe. Padahai barô lakèe bajèe gutang ka putéh-putéh lagèe dah kompor, hana bloe. Barô jih bak meujanji keu jih lôn peugah meujanji nyan ka janji sulet na. Keupeue meujanji? Nyak jadeh, ban ka jadeh laén cerita. Rasulullah kon. Rasulullah lagèe geupeugah. Maka laqad kana lakum rasulillahi fi uswatun hasanah, beutôi-beutôi. Lheueh geupeugah, geupraktek. Tanyoe peugah buet droe, praktek buet droe. Ka meunan, lagèe geutanyoe tapeugah keu peurumoh, peugah meunan, nyang beudôh suboh bak awai. Geutanyoe lakoe poh padum tabeudôh suboh? Poh 8, paroh aneuk peurumoh bri seumayang poh 5. Nyan uroe akhirat barô patéh. Kiban cit tanyoe ilèe, beudôh bak poh 5 inan. Baca-baca Al-Quran dang-dang tuboh. Rasulullah lagèe nyan. Maka kembali kepada pokok masalah geutanyoe, sikap Rasulullah na lom, oh watèe geuwoe dakwah, geuwoe dakwah lagèe nyoe. Oh watèe ka jula geuwoe, geutok-tok pintoe, "Assalamualaikum." Hana geuseuôt peurumoh Rasulullah. "Assalamualaikum." Hana geuseuôt. Geucok tindakan peue? Ka geugeucok laju ija rida, geucok ija rida, geuleueng bak pintoe. Peue geupeugöt? Geuéh. Oh watèe geuéh, ka teungeut. Oh ban ka teungeut, singoh beungoh ban buka pintoe, keu Rasulullah hana geuwoe. Ban beungoh lheueh seumayang suboh geubuka ju. Beuteukeujot, "Ya Allah, ya Tuhan. Pakon inoe neuéh ya Rasulullah, lakèe meu'ah beuraya that hana lôn teupeue." Na lôn keu assalamualaikum, hana taseuôt. Lôn kira ka leulah that, ka keu lôn éh inoe. Geumoe cukup brat ie keu desya geuh, geupeuéh suami bak aki limong ikeue rumoh inan. Nyang peureulèe neupeugah peue teuma, Rasulullah keutika hana geubuka pintoe, hana geucok tindakan trom pintoe, teuleueng ente-ente, hana. Mudah-mudahan pih suami geutanyoe di rumoh hana lagèe nyan. Hana peue, hana teumeutrom. Peue cit beugöt. Sabab jinoe meunyoe tapeuleumah ata kasar-kasar kan, di dalam keluarga, dalam rumoh nyang cukup bahaya nan teupeue. Watèe tanyoe praktek ata hana göt, keutika ikalon lé aneuk miet, hubbut taklid. Aneuk miet nyan suka meuniru. Peue ata göt, peue ata brôk. Meuseu droen kuat teumeunak, aneuk droen hana mungken jeuet jihafai Yasin. Droen teumeunak sabé-sabé, meupaké sabé-sabé. Thèe-thèe aneuk tanyoe ka jihafai surah Yasin. Beutôi ya? Han, jih ngon-ngon, masalah keucok beurambot keu tipak apa. Sabé-sabé babah jih asai bermasalah ngon-ngon. Wah-wah lé, wah-wah huköm tu. Sabé-sabé nyang ikot. Peue jeuet? Peue jeuet? Jawaban adalah sering i rumoh i mak ngon ayah i meupaké. Nyan seunjata makan tuan nyan. Oh watèe jih ka remaja, ka dewasa, ata-ata brôk, tanyoe ka tuha, hana tateumeung nikmati sikap jih. Karena tanyoe watèe tadidik brôk jih ata gata-gata. Asai masalah tanpa peurumoh ikeue aneuk. Beungèh keu lakoe, deuet tumpang kieng-kieng, silak bajèe-bajèe tanyoe lom, deuet lakoe ikeue aneuk, ieu aneuk nyan. Oh, mak lôn lagèe nyan. Ayah lôn lagèe nyan. Nyoe cukup brat peunteng beutôi jih. Keutika aneuk tanyoe ka SD, ka SMP, SMA hana dipersembahkan nyang göt-göt, tanyoe weueh teuh. Hana tanikmati hari tua. Coba sigoe-goe taulang kaji, aneuk tanyoe SMP ka item seumayang, SMA ka item juara, prestasi dan sebagainya. Tiep uroe Jumat ijih adan, jih khutbah, idong imum, ibaca doa. Mi na lupi até lagèe nyan? Lupi je. Nyoe tanyoe na tujoh, ban tujoh geu lapoh. Na nyang hana seumayang, na nyang hana puasa, na nyang sôk luweue puntông, na nyang hana beuet, na nyang peukaru gampông. Angoh jantông. Atau meunoe mi, droen meuseu gagal dalam pendidikan aneuk neuh, hana dalam pendidikan, hana nyang malem, hana nyang saleh, neumita meunintèe neuh nyang malem. Dalam kitab nyang na kan, sunat wali nyoe geujôk aneuk gadis nyang cantik jelita keu ureueng nyang soleh, dalam kitab nyang na geupeugah. Sunat tajôk aneuk teuh keu ureueng-ureueng nyang saleh. Teuh contoh ureueng-ureueng nyang na saleh, nyang na seumayang, nyang na puasa, nyang jeuet ceuramah, lagèe lôn ureueng saleh. Tapi bèk na jôk keu lôn, meunan contoh, ilôn ka lheueh lôn meukawen, dan ka na aneuk, alhamdulillah. Nyang peureulèe lôn peugah beulagèe nyan, adak na masalah teungoh jeuet tateumanyong bak ureueng nyan, bèk lapan malapan lagèe maob, pat musyawarah, asai na masalah pui cok keuputusan. Masalah ngon apa nyan pat parang neucreue keudéh mandum. Yue creue. Ilôn siteuingat baroe jih na inoe di Alu Bili baroe jih di Tamong Solo. Geukheun watèe duek bak reunyeun lheueh tawajoh kheun, "Teungku, memang beda sikap aneuk teuh na beuet ngon hana beuet." Nyan dua aneuk khong aneuk. Ka saboh nyoe lhèe soe hom, kadang na inoe hom. Nya, geukheun lé gobnyan, beda sikap aneuk tajôk beuet ngon hana tajak beuet. Kiban beda, kiban? Ilôn masalah, gobnyan bermasalah sabé, soe gampông nyang masalah sabé, nyang keu gobnyan. Jadi kan, geukheun ilôn sabé masalah keu gobnyan. Asai masalah nyan kumusyawarah ngon aneuk ku ilèe. Nyang phôn kumusyawarah bak aneuk nyang na beuet. Nyoe barang buah hana meupajoh, pajan na pajoh deungon ceramah. Nyang saboh teuk hana beuet, nyan asai lôn musyawarah bak aneuk miet nyang na beuet sabe kheun. Ayah neupeumeu'ah keudeh. Pahala peumeu'ah nyan cukup raya uroe akhirat. Pajan cok uroe akhirat? Idong bak uroe akhirat cok, ina ayo cok. Dia kan biasa lagèe nyan kan. Berarti ika ka peugah YouTube nyan, padum ka tarék sibuleuen 40 juta. Ka peugah ju. Dia peugah dia nyan siuroe dua uroe, dua lhèe buleuen hana ibi hasil lom, baru peugah. Ini kiban cit lheueh peugah konten. Bri teubiet péng laju lam HP, rak-rak ruweueng HP teubiet laju inoe 100.000, 200.000, péng lagèe nyan jih, saba. Rayeuk saba, rayeuk balasan. Jadi kembali keu cerita nyan meunoe. Watèe geukheun, "Hai ayah, neusaba keudeh. Neupeumeu'ah keudeh. Atau neuseumayang istikharah keudeh. Neumeujeuet-jeuet ngon teutangga." Cukup bahaya meunyoe geutanyoe tabeungèh ngon sampéng rumoh, kiri kanan, depan belakang. Pakon lôn peugah meunan? Ibi saran gèt jih pikeran ureueng beuet. Gèlô. Gèron silom bèk beungèh neuh. Jadi, watèe nyan ibi saran. Hai ayah, meuseu tutong rumoh atau ijak pancuri u rumoh, nyan nyang tulông nan peusoe. Kon abang nideh Jakarta, kon kak nideh Banda Aceh, kon adék nideh Medan. Nyan ureueng nyang reuncana neuk beungèh nyan lé phôn preuk ié meunyoe rumoh tutong. Ilôn kai dayah aku, Siblang Beuladeh, Samalanga, Lhok Nibong dan sebagainya. Pajan na teumeung woe. Trok lôn keunan rumoh-rumoh tutong, gok roron ka ngoh. Nyang ureueng sampéng kiri kanan bèk neubeungèh. Iji peue jih teu'oh peugah, karena peugah lé gurèe dayah. Jadi watèe na ureueng teuma nyang peue masyarakat, dikonsultasi, iteu'oh peugah, keu mak, keu yah iteu'oh peugah. Jadi leupie neuh teungku aneuk lôn watèe lôn peugah keuluh keusah lôn ngon ureueng. Kok gèt laju ibi masukan. Man watèe tanyong bak Gojek nyoe, ikheun meunoe, "Ai, irau ku meunoe, meunoe, meunoe bacut ngon." Hai, ayah, bèk jai that neupeugah bak kèe, empat nyoe parang nasah creueh saboh-saboh. Lama, memang cit hana ubah-ubah, ayah-ayah jameun keu lagèe nyan cit. Hai jih pèk-pèk baju. Oh, nyam nyoe teucengkeh, kau teucengkeh. Buruto lé. Nyan ban, na aneuk lagèe maoh tiga-tiga. Nah, kok susah lé tanyoe. Tapi meunyoe aneuk geutanyoe di musyawarah, kon meunan, hana peue, nyoe dak khauri maulud na balum, padum peureulèe mak, padum peureulèe ayah. Hai lhèe reutôh limong pat cok, cok, cok. Nyoe kon iran maulud, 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 maulud. Neumeubu ata. Kok susah lagèe nyan, angoh dada. Nyan tanyoe kon nyawöng ka lheueh teubiet maté ka. Nyoe lagèe model aneuk. Nyang keujeuet aneuk nyoe kon. Aneuk nyoe bèk jak didik jinan tujan. Watèe ka lahé, watèe ka SD, SMP, SMA, watèe kuliah jak didik aneuk. Nyan dia ka keliru. Nanti tanyong lé ureueng tanyong, "Man pajan cit tadidik?" Tadidik aneuk sigohlom tameukawen. Na mumang nyoe di lôn peugah lagèe nyan. Kiban didik aneuk sigohlom tameukawen bak aneuk dan. Han deungoe di lôn peugah, geujih nyoe deungoe ceuramah kan. Han jeuet teudeungoe-teudeungoe jih. Soe awai-awai Abu Lahab. Bukan ku Zulfikar geutamong lom. Beugah lé. Jadi, tanyoe tadidik aneuk teuh, nyan sigohlom tameunikah. Walaupun mumang nyoe lôn peugah, geujih jawa awai. Tanyoe mandum nyoe watèe takonsumsi makanan, tapajoh makanan dan minuman, nyan jeuet keu manikam sperma na lam tu'ôt tanyoe, lam keuieng geutanyoe. Watèe ka tameunikah, jih dasar ka na, tinggai tatransfer dalam rahim istri. Nyan putra nyang tapajoh, meunyoe ata hareuem, aneuk lagèe haba nyan. Meunyoe ata syubhat, lagèe haba nyan. Meunyoe ata nyang haleue cukup hati-hati bak tamita harta nafakah keupada aneuk peurumoh. Nyan aneuk pih alhamdulillah teungoh karunia. Nyoe peunteng that tanyoe. Tanyoe kon asai na rampot saja, meugidam gob jeuet cit, meuceukak nyan pih hana ubu. Padahai gara-gara makanan nyan membawaki atau menghantarkan aneuk tanyoe göt atau hana göt, bisa menghantarkan kepada syurga dan neraka. Lôn peugah haba kitab lé bacut teuk jeuet. Lam kitab An-Nawadir pada halaman 48, na sidroe ulama besar nyang nan geuhnyan Abu Yazid Al-Bustami. Na lôn peugah-peugah kah? Bèk lôn peugah that-that, na deungoe kadang. Hana lôn peugah lom nyan. Hukiya an Abi Yazid Al-Bustami annahu abdallaha ta'ala sinina katsirah. Dihikayahkan dalam kitab An-Nawadir pada halaman 48, meutuléh inan Abi Yazid Al-Bustami bahwa sesungguhnya neuibadah kepada Allah Taala sinina katsirah, cukup treb, paih treb ibadah keu Allah Taala. Sungguh pun demikian, adak treb neuibadah kepada Allah Taala, gobnyan na merasakan sesuatu yang kurang nyaman. Maka lam kitab nyan geupeugah, "Lam yajid lil ibadah ta'aman wala ladzatan." Hana neureumpok saboh keulezatan, keunikmatan, keunyamanan. Watée geuibadah na, tapi hana nyaman. Susah geuh. Sabab kan, meuibadah geutanyoe nyoe hana neuteurimong lé Allah Taala, nyan beususah. Meunyoe susah teuh, tateupeue buet salah susah, nyan tanda mantong udeb até. Tapi watée tapeubuet ata salah, hana meugeudeh bila até bacut, nyang tanyoe ka maté até. Jadi Abi Yazid Al-Bustami ketika neuibadah, seumayang na, puasa na, tahajud na, baca Al-Quran na, dumpeue na. Tapi merasa resah gobnyan. Dudoe meugiak meurumpok deungon mak, fadakhala ala ummihi, faqala laha, "Ya ummahu." Bak saboh uroe meugiak meurumpok deungon mak, "Hai mak," kheun. "Ya ummahu, inni, bahwa sungguh lôn tuan nyoe, la ajida lil ibadah ta'aman halawah abadan." Di lôn treb ka lôn ibadah meuthon-thon, waktu nyang panjang, tetapi hana lôn rumpok seulama-lamanya keunikmatan, keunyamanan, keulezatan. Nyaman pikiran, nyaman até geutanyoe nyoe han ék ibloe lé ureuëng kaya, meuteumé teukaya di desa nyoe. Keunyamanan, keuteuntraman até nyoe han ék ibloe lé ureuëng kaya. Maka keunyamanan dan keuteuntraman adalah sebuah keunikmatan, keuhormatan, karunia Allah nyang paleng besar geutanyoe. Walau tapajoh bu kadang-kadang ngon karéng butang, karéng cueng. Tapi seumayang teupat watée, ngon peurumoh hana karu, aneuëk di peugah jeuet yah, jeuet mah. Lôn jak beuet jih lôn seumayang, kok seunang nyan han ék ibloe lé ureuëng kaya Aceh nyoe. Maka geutitip lé Allah Taala kadang-kadang bak ureuëng nyang bersyukur, nyang selalu mengingat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka neukheun bak mak lé Abi Yazid Al-Bustami, "Fanzir, wahai mak lôn, sin pike-pike, hal tanawalat syai'an minat ta'ami harami?" Peue droe na neureumpok sesuatu daripada makanan haram? Haitsu kuntu fi butni au ridha'i. Peue na neubi makanan nyang hareuem keu lôn masa fi butniki, dalam kandungan droeneuh? Au ridha'i, atau masa neupeususu lôn baroe jih? Peue na neureumpok makanan nyang haram? Nyan geutanyong lé Abi Yazid Al-Bustami. Dudoe. Watée geukheun lagée nyan, fatafakkarat tawilan. Meuneupike teuk, neupike tawilan, arti tawilan panjang, artinya treb geupike. Keunan tanyoe sigoe-goe watée keuluh keusah aneuëk, watée tanyoe kan sayang, tapeugah pertimbangan, perhitungan sigoe. Jadi di mak Abi Yazid Al-Bustami nyoe gara-gara makanan nyoe, tentang makanan, penting that makanan. Jadi geupike teuk, fatafakkarat tawilan, cukup panjang geupike, qalat. Dudoe neukheun, "Haitsu kunta butni, manakala gata dalam kandungan lôn, sa'idtu, lôn pernah lôn ék fauqa sathin, lôn ék ateueh loteng atau ateueh atap." Sathin artinya kan bubông, bubông rumoh. Watée masa lôn meungandong keu gata, hai aneuëk meutuwah, ka kayue pike, ka lôn pike, dan ka meureumpok. Bak saboh uroe lôn ék ateueh atap rumoh gob, ateueh bubông rumoh gob. Inan teungoh iadée ruti atau keju. Karena sangking hawa that, cukup brat hawa, hana pat beutheun. Ureuëng hamil, ureuëng mumè nyoe meunan. Lôn dalam jamaah beuet na lôn tanyong tiga, peue beutôi lé ureuëng droen teungoh mumè macam-macam hawa. Na nyang hawa tanoh cak, na nyang hawa sabon bak, na nyang hawa ranti tangén, beupakèk seulendé lom. Dia tanyong keu peue pakèk seulendé, keu kecap. Nyan di ureuëng inong, na nyang hawa keu breueh, pajoh-pajoh breueh keu kak ipar lôn, reuloh igoe. Dia tanyong peue meunan igoe kas. Dot. Nyang baroe jih dia mengandung kesimpulan jih, hawa geubreueh. Breueh ka oke lah. Nyoe ilôn nyang oke nan teupat, sabon bak ngon tanoh cak nan pajoh. Nyan meuteuna bèk that neukarat neupeugah, ikhém aneuk. Nyan jangankan aneuk atau suami neupeugah nyan kan, jén-jén cék i sampéng ikhém cit. Hawa neusabôn bah. Man bit nyoe meunan ladôm ureueng, itanyoe pih sayang teuh meunyoe teungoh mumè, teungoh hamil, peue nyang yue bloe nyang siap. Meuseu ban hawa geuh beujambé labu. Nyan meunyoe hana itanyoe di Panton Labu, keudéh Lukte saja. Hana Lukte, keudéh u Lhok. Hana u Lhok, keudéh u Krueng Manéh. Hana u Krueng Manéh, u Meulaboh saja. Nyan na beujambé labu. Sayang that itanyoe. Keunan keuh, nyoe meunyoe hana neubloe, hana neupeuturot neu-eu, bèk salah lôn meureuh-reuh. Iba bah aneuk, bah keuh meunan kamoe, ureueng inong that deuh ceumako. Masa ka geuceumako itanyoe pih langsong tumpom nyoe cit. Balap ju. Keunan ureueng inong nyoe meuseu hana tapeunyum-peunyum teupeugah haba, tanyoe ceulaka. Contoh, hai, peujeuet tanyoe mantong TV-TV thot 8 inci, neu gob 18 inci. Neu geupeue honda brok, itu biasa lom. Neu honda teungku jih, bapak jih. Keupeue rumoh-rumoh nyan itanyoe. Pakon han nyang dua tingkat, lhèe tingkat, di ureueng agam latèe mubuet, mubuet. Ikèe utang teuntèe dong. Latèe itanyoe. Karena itanyoe dikompor-kompor lé ureueng inong, ka tapeugah perhitungan, nyoe cit, nyoe ureueng agam ngieng-ngieng nyoe dulu. Iban cit itanyoe ureueng agam nyoe beucara. Watèe peugah anggôk ju lé teuga. Singoh neubloe moto beuh. Singoh tajak keudéh u Pantai Ungu beuh, jeuet. Nyan tajak Waterboom beuh, jeuet. Jeuet ju lé, keu bèk susah geuh nyan. Ka sadar ka gadôh burung-burung hantu gojek lam tuboh geuh, barô teupeugah. Hai, pura-pura tabloe. Kadang ka ukheun-kheun jeuet laju. Sabab meunyoe talawan teungoh geupeugah nyan, gobrat lagèe até geuh. Kiban cit, oh, oh. Ilôn meunan lôn praktek. Dan insya Allah, uroe nyoe hana karu lom. Beudai di teungoh kadang bak media lôn ka hana lé ngon mana miet. Nyan wallahu alam. Pokok jih, jinoe, itu biet su lam babah istri meunoe. Malam nyoe. Geukheun meunoe. Nyoe kon sulet. Keu singoh nyan lôn hana utong, malam nyoe. Jih tuan kunci haba. Bèk teuh ban eu lôn hana lé, tanyong lôn bak Teungku Imum. Hana lé Teungku nyang ceuramah. Bak tanyong baroesa. Hana lé. Cit peugah. Nah, ka beuna lé dia babah-babah lagak cincu. Wah, ica. Nyang peureulèe neupeugah meunyoe gèt tajaga romantis ngon istri, nan teupui teubiet su lam babah tiga tapi teuga, hana teubi. Pui teubiet. Hai, iron hantom neudeuet deungon lôn. Di ureueng inong, peugah lôn hantom lôn deuet. Meunyoe deuet hantom, tampa sitan kah? Mam itu, ira kuta at geuglueng. Meunyoe deuet ngon tampa, nyan cahaya bileueng lé. Man Teungku Iran peujeuet sampai hana deuet, hana deuet istri. Meunyoe lôn meunoe konsep jih, ilôn lôn ingat susah payah ureueng inong teukai. Watèe melahirkan, watèe mengandungkan. Cukup susah ureueng-ureueng inong. Na teuingat Iran lagu Rhoma Irama? Na teuingat na? Nyoe teuh lôn kheun lagu ron péh musik beuh. Na lagu pagi si Iran jeuet geuta, watèe lôn Dewan Hakim na geumeulagu lagu nyan. Kasidah tapi, ya, bèk na kabrok wa si Iran. Lagu jih meunoe, "Hai manusia." Kiban musik? Hantom neu YouTube, meujameun that. Hék dalam lagu lagèe nyan. "Hai manusia, tet, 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 tet. Hormati ibumu." Jeuet lagu nyan. Tuan jeuet man lagu pri. Nyang teuthèe lidah kana gob. Jadi lam lagu nyan, nan sagai lé peugah, bak tapeunteng. Hai manusia, tahormati ureueng inong. Tanyoe ureueng agam hormati kepada istri. Di aneuk pih hormati mak. Sabab geutanyong lé sidroe sahabat, "Ya Rasulullah, di antara mereka berdua, keu soe lé lôn dahulukan, lôn ibadah?" Geuteuôt, "Ya Rasulullah, ummika, keu mak ilèe." Kita bèk sakét até, na teuh urutan padum idong. Lheueh nyan keu soe lom, ya Rasulullah, lheueh keu mak, soe lom, ummika, keu mak. Lalu kemudian, ya Rasulullah, untuk siapa lagi? Jaweueb, ummika, keu mak. Oh lheueh nyan, baru abuka, keu yah. Boi peuet deh. Pakon? Karena susah payah ureueng inong nyoe luar biasa. Bèk na keu meunoe, pane susah, iduek-duek i rumoh keudroe boh cilak, boh beudak. Nyoe ureueng inong jameun, ureueng inong jinoe, geumanggun, geupel, bri tutoe nami, geuteumeurah. Trok jak bloe tabung gah buet geuh nyan. Bloe eungkôt, bloe gulèe. Tudong pu ureueng inong cukup jra. Jadi, meusé tanyoe sama-sama taingat susah satu sama lain, insya Allah hana karu. Asai teuneuk tumbok sigoe taingat ju, uman baroesa watée meungandong seulama 9 bulan 10 hari, hai teuoh meuéh. Kan teuoh kiban, pek takheun bak ureueng inong, ureueng inong ka geuteuoh. Di ureueng agam kan teuoh kiban geuéh ureueng hamil lé kureueng buleuen, pek sibuleuen. Sibuleuen ka tanyoe éh kureueng buleuen. Kiban cara geuéh, nyang inan sigoe takeureuléng lé. Bèk tangieng meunan. Ibeudôh-ibeudôh bahu ureueng, kan teuoh kiban susah lôn kan, bèk takeureuléng lé. Oh, mak susah. Watée neudeuet keu nyang kudeuet. Beumeunan. Oleh, peue jih lôn peugah lagèe nyan, ilôn karena watée melahirkan istri, lôn duek bak ulèe, baca doa peue-peue nyang mungken. Asai bèk tabaca doa burung-burung tujoh na. Tadoh ureueng meunoe karena na mak tuan macam pruet ulam, kadang bang pura neukheun meurasa, hana peugah. Kecuali ureueng na beuet ka peurunoe. Nyan baca doa keupeue untuk taseuleusoe nyak mudah. Nyak mudah aneuk keuluwa, tabaca doa. Kan pertaruhan nyawa antara udeb ngon maté ureueng-ureueng inong. Na nyang meuninggai gampông nyoe gara melahirkan? Nyan ban pertaruhan. Jadi taingat susah payah gobnyan bak meungandong, bak melahirkan. Alheuh nyan lom nyang cukup hék ureueng inong. Nyoe lôn peugah can ureueng droe, lateuh lôn peugah hana can ureueng droe teuma. Nyang cukup, nyang can keu ureueng droe, nyang susah ureueng inong. Nan eu watée aneuk teupon saboh dua. Geubeudôh lé, 15 minét geubeudôh lé lom. Wah, lé klik. Geupeugah lé tutu, untuk wah, lé kayu garu. Iem lé sabab ureueng inong nyang beudôh, si dibeudôh tanyoe. Ah, takucai lé, wah, klik lom. Dah keu inong pih teuka kan tacok cit bèk hana mangat ngon ureueng inong teuh kana, tapi si hai tem man tacok cit bèk hana mangat, nyan politik dah. Cok cit. Alheuh cok hai tem, tengok ka cok HP lam pun deungon Facebook. Di ureueng inong 15 minét, keujeuet ladôm ureueng inong ka lheueh kawén kok pha hi. Hi deungon. Phon galak dah, cukup galak dah lé nyan. Peue jeuet keu meujaga malam. Teuma watée lagèe nyan bèk siang keu urai roh na galak ulèe dapam nyoe na péng teubiet gaji pertama nyoe kawén laén. Bèk meunan. Beusayang, hi tangen gobnyan, hi burông tujoh, hi maoh, pupo gara-gara tanyoe ka na aneuk, bèk peulahé aneuk tanyoe. Bèk peubesarkan aneuk tanyoe, bèk rawat aneuk tanyoe, tanyoe kon, bèk gura hi burông tujoh, hi antu beulau. Ka peugah-peugah bak ureueng tanyoe. Nyan jih lah, na masa teuk hi lom ureueng. Ha, jinoe kon hi hana meudadoh pih. Nyan ata meunan-meunan taingat, insya Allah hana ruweueng untuk dige keu istri. Meunyoe lôn meunan droen hom. Meunan sidroe mak. Teuh beulanja lipéh bacut ningat. Gobnyan kan pigi pagi pulang sore, kadang malam tampat rumoh lom. Ilakée poh lé gob. Bak mita nafakah geupuwoe keupada anak istri. Idéh kadang-kadang hana mau tahu, pokok jih lôn lagée ureueng sampéng rumoh. Sigoe puwoe 1,3 juta, 1,7 juta. Kadang pat ijok. Di suami geutanyoe leubeh gét deuk, tapi geuhoreumat lé Allah Taala geupeutamong dalam syurga. Lakoe gob kadang mudah, tapi kadang ata hareuem, susah teuh. Geujeuet geuhon bak taibadah, keupeue galak teuh. Igob na Honda baru, na moto baru, ka ipeugét rumoh baru. TV ka 18 inci, 20 inci. Tabandeng-bandeng, tabandeng-bandeng. Soe lakoe geutanyoe, soe lakoe gob. Keumeunan jih tiga goe. Nyoe geujak beungoh geuwoe seupôt, kadang malam geuwoe tan. Pulang kadang-kadang kan, lakoe keureuja bangunan nyan meunyoe rhot di ateueh tingkat lhée. Teuthée lidah. Na tom neumeudoa sam geubuka pintoe, "Dek, sayang, ilôn lôn jak keureuja leubeh." Na tom neumeudoa. Na tom doa, "Ya Allah, ya Tuhan, beumudah raseuki, bék teupéh jaroe gaki. Beuata haleue, ya Allah, bék teupéh-teupéh ngon gob." Bék geujak beungoh, cok uroe ka itelepon lé gob, jeunazah hai puwoe. Peujeuet beureumasalah ngon gob. Hana meudoa, nyang penting tanyoe péng, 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 péng di ureueng inong, pai cah. Nyoe di cah lagée nyoe kan, ka ilôn ka karu ngon awak inong bunoe hana. Baleh lôn jok bunoe. Nyoe hai. Kadang-kadang cerita kan, di samping rumoh keluarga tu, karena tanyoe gét tabi saran sabe, sabe-sabe ka buai tanyoe, itu cukup kumong ka ulée ngon cerita ko. Pulom tanyoe jeuet keu teungku gampông, paih jai cerita kan keluarga droe mantong. Gob-gob bak tanyoe cerita. Geujeuet tiga gét dapah tabi pun masukan. Drom cerita, jali tanyoe, tempat tayu drom. Nah, man hanjeuet cit tanyoe lagèe nyan ka. Ka keumbali lôn neupeugah agar romantis nyoe kunci. Droeneuh ureueng inong neuingat susah payah ureueng agam. Geutanyoe ureueng agam taingat susah payah ureueng inong. Pajan karu? Han meujan karu nyan sampai uroe akhirat han karu. Ini pulang cucu lé mak tuan nanti ka ban-ban kawin ku jai ureueng karu. Lakoe kah sikrit, kèe ka lheueh peugah baru nyang kubitem ngon tagam nyan, ka rara guha, rara jendela ka grup. Nyan cok lieh rasa pajoh, peugah meunan lé mak tuan. Nyang keujeuet tanyoe kan. Oh, teuh meukawen nyoe lam kitab. Igob ureueng dayah asai meukawen nyan geupraktek lagèe haba kitab. Nyoe teuh meukawen geuyue sente ilèe nan teusoe sinong nyan. Bak soe yue sente sinong nyan ngon soe meungon, meungon ngon majumblang ikheun peureudèe trieng peureudèe keu inoe. Bak beda gampông beda nan. Teulangkek besti, besti. Ya, keren. Hanjeuet kheun lé majumblang peureudèe trieng peureulom teuboh teuh kan. Ah, kapah besti, besti. Nyoe 2023 besti. Ha, meunyoe 2024 kadang tu my baby. Ha, jadi kan, nyan ta, ai, nyoe kajak lé. Ijih kiban jih, kehidupan jih. Hai jih lagèe biasa, kon nyan. Ijih kiban, ma, ayah, abang, adék, jih kiban. Na bereh, oh, kok saleh jih. Iteumayang na, ipuasa na, ngon mak, ngon ayah, kok leumbut. Na iteumayang, na ijak sikula, na ijak beuet lom, nyan cit, droe kuduku, nyan hanté jeulamé bak kèe na, ikheun meunan lé ngon. Nyan ka jeuet maju. Nyang bèk meunoe tanyoe, tanyoe teungku dayah Blang Bladeh 18 thôn. Ilôn lôn peugah pat dayah, ilôn dayah Darul Ulum Alawi Kandang Muara Dua Kota Lhokseumawe. Dayah i Kandang. Bak aneuk abah, aneuk Abu Tanoh Mirah. Atau Teungku Mulyadi M Jamil Walid. Enturi Teungku Mulyadi nyang gurèe lôn tuan, di dayah nyang ketua umum. Jadi awak peugah dayah Harun, dayah Sirajul Muna di Meunasah Mancrong. Enturi kan Teungku Mulyadi. Ha, nyang geubang meunoe, ureueng han tem jak u masjid u meunasah, dak paih bèk lé taazan lagèe biasa kiban cit. Sie kaméng, sie kaméng. Di meunasah na sie kaméng. Geunyai keunal geunyai. Pih ada pikir tiga go nyoe, nan ureueng han geujak u masjid, han geujak u meunasah karena na dakwah, karena na pengajian. Bagi péng BLT, ho ka bagi si. Tho-tho trok, nyang capiek, nyang buta trok. Ilôn hak peue bèk kujak ka beutôi. Peue jih bak beuet di tanyoe bak seumayang han tajak. Maaf. Ha, mudah-mudahan hana tanyoe. Keupeue lôn kheun tasabe lôn tôp haba mudah-mudahan hana. Bèk gadoh silop watèe woe lôn tu. Ladôm ureueng phôn ceuramah pembukaan keu Teungku Imum Pak Geuchik. Pane seulamat watèe woe, roh hana. Beukaleh keumbali teungoh tapeugah bunoe putra. Suami istri tu tajaga beugöt that. Untuk peue? Nyak romantis, mangat göt. Hana susah ulèe teuh, man kok brat susah teuh. Nah, maka oleh karenanya, geutanyoe nyoe tapeunyum-peunyum, tapike-pike, peue lom umu nyoe tanyoe kan, ka 50 thôn, na nyang 60 thôn, na nyang 60 thôn inoe. Kadang-kadang umu tanyoe sia-sia. Lagèe kheun bak lagu na tom deungoe. Usia makin berkurang, dosa makin bertambah, waktu habis percuma hanya untuk dunia. Siang kau cari harta, malam kau menghitungnya, akhirat engkau lupakan, tak pernah menyembah Allah, sungguh kau manusia yang rugi. Jih lagu nyan. Sijeuet teumpat lôn kheun. Usia makin berkurang. Jih watèe na lagu-lagu nyan neuhayati, bèk neungieng, bèk neungieng tilông nyan tupiah singèt. Bajèe singèt bèk nyan, watèe lôn kheun lagu nyan putra isi lagu. Sabab nyoe kon lagu dangdut, kon pop mo, kon rock, musik kasidah. Meunyoe peugah bak Facebook, saya pikir lagu padahal nasihat, padahal tamparan bagiku. Kon nyoe. Na neudeungoe lagu tanyoe kiban makna. Nyan cit asoe kitab. Usia makin berkurang, dosa makin bertambah. Waktu habis percuma hanya untuk dunia. Ka tapeuleuh saboh-saboh lagèe matan kitab tapeuleuh. Ha, usia makin berkurang, bèk neupike bertambah hai droeneuh. Pakon tapeugah meunan? Geutanyoe jatah umu 50 thon. Jatah 50 thon, nyang ka na 49 thon, 11 buleuen, 29 uroe. Padum uroe teuk? Siuroe teuk. Siuroe teuk umu geutanyoe. Bertambah atau berkurang? Bertambah. Dosa makin bertambah. Nyoe teuma dosa bertambah, semakin hari semakin bertambah dosa geutanyoe. Ataupun punyueng sida pike-pike nyoe pukon. Leubeh-leubeh droeneuh ureueng inong, ureueng inong lé. Peujeuet man teungku ureueng asai dakwah sering keu ureueng inong. Sebab nyang ceuramah ureueng agam. Meunyoe ureueng inong ceuramah sering peugah ureueng inong. Na teuingat baroe jih peunceuramah ureueng inong dari Lapang, Ummi Kasturi almarhumah ka meuninggai. Tapi-tapi ureueng agam geubren. Ha, maka meunyoe nak tanyong pakon ateueh kamoe ureueng inong, karena nyang ceuramah adalah ureueng agam. Keupeue ureueng inong, nanti nyan ureueng ka deungon. Beuka lé. Pakon seiring umur bertambah dosa, dosa pun bertambah. Yang pertama, geutanyoe teuntang bajèe ya teuh. Aurat teuh. Droeneuh ureueng inong watèe neujak-jak bak jalan atau neuduek bak keudè, bajèe peue neupakè? Kan bajèe daster. Nyoe kan? Jilbab tan. Daster pih kon éh noe bajèe, éh noe sapai, éh na cit, éh noe. Tanyoe? Hanya bulèe kutiek ka keuneng deuh. Alèh nyan teungoh bloe bajèe daster geupuwoe lé suami deuh nyang ubit takue hana tueng pakat paké lom muprang. Kiban cit takue beuraya bacut alasan nyak lupi ya. Watèe neubloe eungkôt bak mugèe, watèe neuteukui meunoe, cukôp can mugèe ya. Bèk hana neuteupeue. Watèe neupeugah, watèe neupeugah neubli lom tulông. Desya nyan. Di lakoe pih meuseu istri model lagèe nyan hana meutapeugah pih. Hana meutatham pih. Nyan dalam kitab, seb jai kitab, Quran Raya meutuléh. Nyan geukira ureueng agam nyan dayus. Peue arti dayus? Jangankan syurga tamong, bèe syurga. Meuseu, meuseu. Nyoe syurga. 500 thon perjalanan menuju syurga, nyan ka na bèe syurga. Untuk tamong han geubi. Bèe-bèe han geubi. Jangankan tamong, bèe syurga nyang cukup wangi han geubi com. Keu tho, keu tho. Keu ureueng agam atau keu lakoe-lakoe nyang ka na istri, nyang ka na ma aneuk miet, hana meuneupeupèe pih, hana meuneupeureumeun pih. Keupeue lôn kheun hana meuneupeupèe, gata bacut nyak teuingat, nyang pacak bak ulèe tangkurang. Kadang-kadang meureu-reu, wék keunoe, wék keudéh. Beurusan teungku imum pak geuchik sabe-sabe. Oh, nyan na pimpinan balai dayah, gobnyan mantong pike. Geutanyoe, geutanyoe buka di baik mantong. Pane meunan. Nyan peurumoh nyan urusan geutanyoe lé phon. Peurumoh droeneuh hana pakai jilbab, dosa droeneuh tanggong. Ureueng inong na lakoe dilindungi oleh suami. Nyan toe-toe ngon ureueng agam, peugah-peugah haba, hi, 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 he, khém-khém nyan. Hana meuneudeuet, hai. Peh toe that ngon teugam nyan. Lôn kudu toe teugam nyan, mantan jameun kan? Alah, hanya kubahaya meuteuna nomor-nomor mantan lam HP, gini udah kerja Banda Aceh, Medan, atau hona, atau dua malam. Ngon burung nyan berapa? Jadi, teuntang nomor HP, teuntang pakaian nyan tuan peugah. Atau na saboh macam tu, droeneuh neujak beuet sabe. Mingguan, reubuan. Sabe-sabe droeneuh neuikuti majlis ilmu. Jumat poh 12 atau poh 1 ka meutipék u masjid, aneuk miet idéh na padum droe teuk hana ijak Jumat. Peurumoh droeneuh ilak-lak bak jalan, hana pakai jilbab. Ôk ka meukeuripeue lagèe lini pelet, hana peue-peue. Nyoe jra neuh singoh pajan uroe akhirat. Ka uroe akhirat lom, hana yok lom. Padahai justru uroe akhirat keuh nyang susah. Ada peujeuet, susah uroe akhirat treb. Susah i donya siat. Toh contoh lôn peugah, susah i donya siat mi. Iron jinoe gasien. Susah that udeb bak umu 40, cukup meukaran. jajan aneuk miet hana, breueh lam pan hana lé. Alheuh nyan utang ngon gob ka itunggée siat, idong lé bak jalan, inan iblih lé, bagaimana? Hana bayeue péng lôn. Susah tanyoe, bak umu padum? 40. Katakanlah umu tanyoe geubri lé Allah Taala 63 thon. Dari umu 40 keu 63 thon padum treb susah. Nyan sang matematik peuet geubri lé guru. Jadi peugah dari 40 keu 63 han teudong. Nyan padum matematik jameun teuh cai gula atau tinggai gula. SD gob 6 thon, roh 8. 23 thon sagai. Umu geutanyoe 40, susah habéh bak umu 40 meunuju keu 63. Pakon tapeugah 63? Karena umu ghalib, Rasulullah wafeuet ka umu 63 thon. Tanyoe, dari 40 keu 63 hanya 23 thon susah teuh. Icaci lé gob, dihina lé gob, macam-macam karena geutanyoe ureuëng gasien dan sebagainya, udeb di batang gara, udeb di bawah garis kemiskinan, watée na masalah, meutamah masalah. Nyoe ureuëng le péng, watée na masalah, ipeuglah lé péng, kôb can, itanyoe hana can, tapi sabe-sabe taseumayang, taat kepada Allah Taala, ngon gob hana tameulhö, gob sagai lakée meulhö tanyoe, tapi han tatem, susah. Watée susah nyan kan, trok trok 63, ka abéh gadôh aju. Gadôh susah nyan. Ka, jinoe cuba bayangkan meuseu nyoe uroe nyoe ka uroe akhirat. Geutanyong teuh sikrek-krek, geutanyong, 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 ék tapeuglah. Dan cukup treb teungoh uroe akhirat. Siuroe inoe ideh teulibai. Cuba bayangkan. Maka geutanyoe beuna tabeuet, bék tapaké ngon suami, tameujroh-jroh, tabi pendidikan kepada aneuk teuh. Jinoe droen nyang na aneuk teuh bak dayah meusidroe dua cukup susah na. Na intat lé péng dua uroe. 50 ribée, 70 ribée. Lôn nyang seudeh beurasa lôn jak saweue aneuk keumuen dayah Panton. Uroe, nyoe uroe meh, uroe Lasa beurasa. Na sidroe hana lôn peugah nan dan gampông, thon neupreh, sinya, padum na treb keunoe 4 thon. Peugah, peugah, peugah mandum sayang that lé, jih cukup carông, cukup beuakai, cukup meuakhlak. Watée kheun carông meuakhlak, latih lôn ék idong dayah. Lôn keureuling bak jaroe, péng ôn 5 ribée, lhée-lhée ôn, 15 ribée berarti. Keuneuk jok keu aneuk geuh. Tapi geubeuteun, walaupun bagaimana teungku kon lôn ka gagal dalam pendidikan jih, lôn beuteun. Susah kan? Ôn 5 ribée, ôn 10 ribée bak jaroe inan ka geubloe inan bu mi keuneuk jok keu aneuk keuneuk persembahkan dengan harapan aneuk nyoe beumeutuwah adak meuninggai, jih tukang teumanoe, jih nyang peugapan geutanyoe, jih nyang meudoa keu geutanyoe dan sebagainya dengan harapan lagée nyan. Mandum tanyoe harapan meunan aneuk beujroh kan? Beumalem-malem watée peugah haba bék meudeuet-deuet tu, bék meukulét até watée tamiyue. Nyoe lagu watée tamiyue. Sabe bak kée neuyue, bak adék taniyue. Kiban nyang peurasaan. Kon keu susah. Nyang peureulée neupeugah adalah susah nyoe geugantoe lé Allah Taala deungon nan teupeu ngon peue, ngon syurga. Bék susah meunoe tanyoe. Tanyoe hi teuh hi kaméng. Alheuh nyan bodoh, gasien, hana seumayang, kapah nyang susah. Kapah untuk tanyoe, geusiksa, geuadeueb. Meunyoe ureuëng taat watée susah kon geuadeueb, geucuba geuneuk bi balasan nyang gét. Bék droen teusalah-salah boh makna, boh arti, neunilai. Nyan salah persepsi lagée nyan. Meunyoe ureuëng taat watée geususah, nyan geuneuk angkat deurajat. Meunyoe ureuëng nyan ureuëng maksiet watée geususah, teungoh geugidam lé malaikat. Pajan cok lom watée maté, pajan lom uroe akhirat, tieb le goe. Meunyoe geutanyoe ureuëng ibadah, ureuëng taat keupada Allah Taala, susah bak tahadapi peurumoh atau tanyoe peurumoh tahadapi suami, tahadapi aneuk, nyan kon teungoh geuilanya lé Allah Taala. Peue cit? Teungoh geuuji, teungoh cuba, teungoh ikot ujian. Singoh geutanyoe geubi balasan cukup raya. Maka alhamdulillah. Ka kembali kepada lagu bunoe, putra lagu bunoe. Usia makin berkurang, dosa pun semakin bertambah. Bertambah, bertambah, bertambah. Kadang-kadang pahala na ka meutôb ngon dosa. Teungoh uroe akhirat nan teusoe ureuëng nyang rugoe dan ureuëng bangkrut, geupeugah Nabi. Bèk lhèe mantong ék neuduek. Kira ko mantong lagèe peudoman geupeugah Teungku Imum, 2 thon, 2 thon. 2 jeuem nyoe geutanyoe bèk beudôh-beudôh. Ilong oke, jeuet nyoe meunan. Nyoe sayang krot-krot bulèe keuneng, berarti nyoe kode-kode alam bahwa kaseb. Ha? Halo, mit-mit rhom tigon, ke kode bibi. Ék neuduek 2 jeuem, ka hana 2 jeuem, meunoe sijeuem 15 minèt.